Оһуохай билигин олоҥхо курдук эмиэ российскай нематериальный шедевр буолла. Билигин ити Мэҥэ Хаҥаластан иһиттэххэ эмиэ оһуохайга олох анаан методист анаабыт туоххайын. Бу ыччаттарбыт ордук уолаттар эр дьоннор оһуохайга киирбэттэр. Тоҕо киирбэттэрий? Бу оһуохай сэбиэскэй кэмҥэ олох умнуллан хаалбыт үҥкүү. Онтон биһиги холобур салайааччыларбыт ханнык баара оһуохайга киирдэхтэринэ, ону көрөннөр эмиэ үөһэттэн баран иһэннэр эмиэ салайааччылар эр дьоннор киирэннэр уонна бу ыччаттар эр дьоннор уолаттар оһуохайга чугаһааннар бары биир сомоҕо буолалларын курдук гына мин көрдөһөбүн былааҥҥытыгар бу бюджекка киллэрин бу оһуохай скверин тутарга 2023 сылга билигин ити сметатын хат оҥоро сылдьаллар ону бээһэ баран билсибиппин өссө туох диэтилэр өссө даҕаны оҥорон кэлиппит диэннэр уонна ааспыкка мин бэйэм даҕаны бу тутуу киһитэ буолбатахпын сөптө архитекторбыт онно эдэр баҕайы этэ уонна мин да өйдөөбөтөх кини өйдөөбөтөх уонна хаартыскаларын оҥотторорго сибиэтэҕэ киирбэтэх эбит ону бээһэ баран эмиэ эттим орто дойдуттан барбыт дьоннорбутун хантан харчы төлүөхтэрэй Эбэтэр бүгүҥҥү саха суотун үтүөлээх оһуохай этээччилэрэ бары пенсионердар. Онон хантан пенсиялартан ордонор харчы төлүөхтэрин симиэтэҕитигэр эмиэ баһаалыста киллэрин диэтим. Ону дьэ көрдөстүм, онон буолан мөлүйүөнтэн тахса буолуо дии саныыбын уонна алтан сэргээни сэргэ уонна өссө муостатын оһуохайдыыр сиргэ онон муостатын тугунан эмэ эмиэ оттон оҥоттороргут киллэрин диэн тэбээһэҥҥэ көрдөһөн тэбилсэттэр. Онон Петр Григорьевич, Егор Егорович, Светлана Ильична, Светлана Ильична көрдөһөбүн сөптө. Бу бэйэҕит ыччаттаргыт тустарыгар Кэлэр көлүөнэ бу төрөөбүт дойдуларын намнарын, дьоннорун-сэргэлэрин таптыылларыгар, убаастыылларыгар маннык оһуохай сиэрин туттаран, бу 2023 сылга оһуохайбыт тэриллибитэ 10 сылыгар кэрэ бэлэх барыбытыгар туттаран биэрэрбитигэр бааран тураммын ити этэ тыында турабын. Чэ, барыгытыгар махтал, истибиккитигэр махтал. Чэ. Людмила Павловна барҕа махтал этиигэр протокольна секретариат билигин эмиэ суруйда. Өссө олорон көрөн үөрэтиэхпит диэн этиэхпин баарымын, онно тылы Петр Григорьевичка тириэрдим. Людмила Павловна үтүөгэ бу вопроһуттан туруорбутун кырдьык Ити эрдэ оҥорбут 15 сыллаах сэмиэтэн уларыйан билигин биһи БЗЯП үөрэммит биһи проект улууспутугар проект оҥорор тэрилтэҕэ ити саҥа проект оҥотор иһэллэбит. Сирэ сирэ уота баһарыллыбыта билигин ити проект оҥоһуллан госэкспертиза ааһар ол кэнниттэн үбүлээһинигэр республика таһымыгар уонна федеральнай уровеҥҥа ыытыллар программаларга кыттарга биһи бэлэммит. Бу үлэ тохтообокко бара турар. Билигин бу проекпыт бүтэр түгэнэ биһи ити хамнааһына түргээтиэ, үбү биһи бу проект оҥоһуллуутун эмиэ үлэлэр. Госэкспертиза ааһарыгар эмиэ үлэлэр. Ону бу нэһилиэккэ бюджекка ылыллар бу үпкэ ол киирэн турар. Биһи билигин ол кэтэһэммит бу проекпыттан госэкспертизаһытан бараммыт программаҕа кыттаргар эмиэ үбүлээһиннээх буолар. Билигин биһи Саха Республикабытыгар бу хамнааһын билигин сөргүтүллэн бу үлэ күүскэ барда. Бу дэлэҕэ бу олоҥхо тугар биһи нэһилиэкпит республика бастаата. Олоҥхобут диэтэ. Тоҕо диэтэххинэ 11 олоҥхо дьиэтэ күрэхтэһэр түгэнигэр бары улуус улуус киэннэрэ бу биһи олоҥхо дьиэтэ именно нэһилиэк дьиэтэ бу олоҥхотун дьиэтэ бастаата. Биир нэһилиэк олоҥхотун дьиэтэ. Анараа атын улуустар киэнэ барыта улуус дьиэлэрэ. Бу тугу биһи Лиэскэ нэһилиэгэр үлэлээбэппит, бу улууспут дьаһалтата Юрий Никитич эмиэ бу туох эмэ болҕомто ууран олорор. Бу манна үлэ бара турар. Онуттан бириэмэтэ кэлэн бу проекты ситтэхтэринэ бу диэбит площадь болуоссат курдук буолуоҕа. Дьон олоҥхолуу оһуохайдыы иһири барыта поэтапно хитэриллэн оҥоһуллу. Биирдэ хатаан тутуллуо эмиир поэтапына бараммыт ситэриэхпит ини. Онон санааҕын олох түһэримэ, ини үлэ бара турар. Көрөччөҕүнэ ити мин хайдах эрэ маннык сыыһа өйдөөтүм дуу. Федеральнай республиканскай үптэн тутуллуо диэтиҥ дуу, эбэтэр онтон эбии үп кэллэҕинэ диэн ити өйдөөбөтүм, өйдөөбөккө тураммын. Итиннэ биһиттэн да үптэнэр, республикаттан да үптэнэр. Биһи элбэх оҕус гына, холобура билигин мин бэйэм туохтук көрдөхпүнэ, биир-икки мөлүйүөннээх үлэ батах, ити кырата үс аҥаар мөлүйүөннээх. Ол документация оҥоһуллара өссө ол докумуонун проегын оҥотторуу госэкспертиза ааһара эмиэ мөлүйүөнтэн тахса суммалаах. Аҥардар докумуонун оҥотторон кырата үс-түөрт мөлүйүөн. Оттон тутуута өссө улаатар. Биһи поэтапно оҥорор буоллахпытына, олох ситэрэр буоллахпытына, билигин быһалаан эттэхпинэ, суммата улахан. Но биһи төһө элбэх сумманы ыларбыт, ол онон дьэ тутуута буолуоҕа. Ол иһин биһи республика ыытар биһи улууспут даҕаны биһиттэн үбүлээһинэ бартан да баар буолар. Сөп, махтал. Кырдьаҕас киһи олох өссө итэҕэйэбин сэттэ 2023 сылга тутуллуо диэммин эһиэхэ олох итэҕэйэн турабын. Уонна бу оһуохайдар 2017 сылга республикаҕа биһиэнньэ бастакы миэстэ буолбуппут сэттэ. Бэйэбит бары кырдьаҕастар оһуохайдааммыт уонна алта-сэттэ бу улуус улуус оройуоннарын кэрийдибит, кэрийэммит дьэ уонна биһиги биһигини бу улууспут баһылыга өйүүр, село баһылыга өйүүр диэммит олох агитациялааммыт, бараммыт оһуохайбыт хаамыытын үөрэтэн, оһуохай туһунан кэпсээн, алгыс туһунан кэпсээн, оннук үлэни эмиэ Наммыт бу сайда турарын барытын эмиэ кэпсии сылдьар биһиги оһуохай түмсүүбүт сөптө. Ону эмиэ учуоттаарыҥ бу тутуугутугар сөптө. Уонна оттон баҕарабыт диэн быйылгы сылга бары биһиги сааһырбыт дьоммут ону эдэрдэр киирэннэр бу эһиэхэ үлэлиир ыччаты кытта үлэлиир Бу дьоннор эмиэ биһигини өйөөннөр, бу оһуохай өссө сайдарыгар ити бүлүүлэр курдук, сунтаардар курдук олох биһиэхэ чулуу суруйааччылар, поэттар тахсан иһэллэригэр баҕарабыт, ол барыта олугу уурар оһуохай. Сэттэ. Дьонор өссө биирдэ махтал. Мила Павловна, махтал. Ити сүппүөс сылга үлэҕэ киирэр диэн бу сүппүөскэ быһаарыллар боппуруос диэн мин эппэппин. Сүппүөстэн үлэ хаҕаланан хаһааҥҥы ол барара биллибэт. Но үлэ бара турар. Ити баҕардыҥ да биирдэ ылан туппаккын. Эмиэ бириэмэлээх, үбүлээһинигэр үлэ, биһи элбэх оҕус үбүлээһин үлэлээбит. Кини сүдү капитально тутуллар гына. Ол иһин ол кыра кыра үпкэ туохта эттэххэ хаһылы эттэххэ кыра үпкэ киирсэбэккэ улахан оҕус үптэргэ киирсээри итинник ылсан олоробут. Оттон бэйэ проектистар балтараа мөлүйүөн игин буолуо диэбиттэрэ дии. Оттон проект проега эрэ оччо буолар. Онтон дальше барара онтон үрдүү иһэммиир. Атаар аттан бу үлэ хагаланна Людмила Павловна эйиэхэ махтал ити бу курдук туруорсаргар ити кирдик олох сытытык тур вопрос биһи эмиэ өйдүүбүт Но үп туох ол биир тугунан буолбат, манна араас туохтар эмиэ бааллар. Ол олору кытта тэҥҥэ баасаммыт бу туох проект ситэн, тутуу хаҕаланан олоххо киириэҕэ. Юрий Иннокентьевич эмиэ олох өйүүбүн диэбитэ. Сонон олох олох 2023 сылга киириэ диэммин олох эрэнэ олоробут. Эппиппин этэ олоробут. Өссө биирдэ махтал. Людмила Павловна өссө биирдэ махтал. Эрдэ кэпсэтэ айдырбыт вопроһу Петр Григорьевич сырдатан дьон истэригэр кэпсээтэ аһаҕастык. Так, өссө бюджекка сыһыаннаах кимиэхэ манна мустуу дьоҥҥо вопрос баарый? Ага, пожалуйста. Бу микрофон, бу микрофоҥҥа баҕас кэлээт. Николаевна диэммин. Самай бу нэһилиэкпитигэр тыын боппуруоспут благоустройство буолар. Ол курдук биһи благоустройствобытыгар водопроводпыт, уоппут уонна билигин саамай тыын боппуруос диэн ити бөхпүт дьааһыктара буолаллар диэн. Ону төһө харчы көрүллүннэ? Отой благоустройство диэн баар, ну ол иһигэр төһө баарый? Того вопрос кэлин өптөөх этии бу бөх дьаһана саады быһааран бириэм иккисии тиийэн биһиэхэ единый оператор ити услуганы оҥорор. Билигин ити элбэх киһи ыйыталаһар бу бөх кутар контейнер дьаһастарбытын тоҕо элбэх оҥорбоккут диэн. Итиннэ холобура балаһыанньа быһыытынан бу сир докумуоннаныахтаах бастатан туран бу Дьаһахтар турар сирдэрэ площадка оҥоһуллуохтаах, ол кэннэ күрүөлэниэхтээх, уонна ол контейнердар туруохтаахтар. Бу онно ити аны сирбит тугар былаана холоро хорох сир Ленскэй нэһилиэк сирэ, хорох улуус сирэ. Ограниченный уонна неограниченный диэн арахсаллар. Ол онно бу Туох боппуруос сытытык туран, билигин улуус таһымыгар бу улууска баар сирдэри бииргэ нэһилиэккэ биэрэн ити боппуруос ити баһаарла турар, баһаарылына иэхэйэр. Онтон бу көҥүлү сааһа Роспотребнадзорга бу эппиэттиир диэн бу сирэ-уота дьоҥҥо мэһэйдээбэт диэн холобура хайа эрэ Тэлгэһэ аттыгар чугас турдаҕааттар сыта-сымара баар буолан, итини эмиэ Роспотреб хонтуруолга ылар, онон тирдэбилин да оннук. Уонна бу площадканы элбэтэргиттэн бу бачча сумма көрүлүннэ диэн билигин мин эһиэхэ бу сумманы точно этэр кыаҕым суох. А так бу туохтар контейнердэр тура сирдэри эрдээһиҥҥэ үлэ бара турар. Суолга иискэ киирэр буоллаххына, суол иис быйыл үбүлээһинэ эмиэ былырыыҥҥы курдук буолуоҕа, но планово барыта бу суол барыта биирдэ 103 уулусса баар. Ол олор биир сылы сатаан оҥоһуллубаттар, но планово сылга биирдии иккилии ол олох до конца оҥорор саҕаланыахтан бүтүөр дылы оҥороору былаанныыллабыт. Сыл аайы ыытыллар курдук ямочный училы такай ямочный үлэлэр буолбаккалар биир суолу биир сыл олох конкретно ыытабыт. Онуттан түгэнин туһанаммын бу нэһилиэгим дьоно программа поддержки местных инициатив диэн көхтөөхтүк кытынныгыт. Биир заявканы биэрэммит биһиэхэ нэһилиэктэр Кыһалҕалаах суолбут-ииспит буоллун, водопровод буоллун, уулуссабыт уота буоллун, ити баһаарларга үс программаҕа кыттаммыт заявка биэрдибит. Билигин оттон результат тахсарын, түмүк тахсарын кэтэһэ олоробут. Ону таһынан суол оҥорооһунугар быйыл эмиэ Минтранс ыытар туһугар биһи үс заявканы биэрэн турабыт уулусса оҥорооһунугар. Сардана Николаевна махтал боппуруоскар. Ото ити эппиттэрин курдук бэйэбит тэҥҥэ бу депутаттар даатыттан этэбин тэҥҥэ дьаһалтаны кытта үлэлэһэбит. Депутаттар бары түөлбэлэрин кытта билсэллэр. Ити боппуруостарбыт сытыытык турарын бары билэбит уонна күүстээх үлэни хонтуруоллуу ыытабыт иннэ. Салгыы өссө кимиэхэ бюджет өттүгэр боппуруостаай? Аатар бу онлайн киирбит дьоммут эмиэ хайдах уһуруйаллар дуу, хайдах да көстөр дэнэ? Аха. Вопрос киирбэтэх буоллаҕына, бүгүҥҥү мустуутугар бастатан туран барыгытыгар барҕа махтал тылбын тириэрдэбин уонна баҕарыам этэ Тус бэйэм ааппыттан, коллектив даататтан, дьаһалта даататтан, общественность, депутаттар, хаамай главное кытаанах доруобуйаны саҥа дьылга бары биир сомоҕо буолан үктэнэрбитигэр барҕа махтал кыттыыны ылбыккытыгар көрсүөххэ диэн. Махтал.